Oi, ang khe bro, marok khe tala. Ano to. Oh, tole marok khe to, ka de tong le ha. Ano to, ale pora pai ha khe ba. Saro jora khe yoka thang. Mai de phelna. Sle ya de, hinde bri rok pho nai le gas na. Ha, hinde. Hingke thale ne na ne. Oh. Hinde hingke hi sale de. Chongare, chongare. Gari bai de thana ya thik bai. Gari bai se thana na. Taxi no call khegra no. Hello. Oche. Ni gari samai no. Busy ya khe berai gra na hinse phai gade. Teha khe. Gari phainai pho. Oh, gari phainai hinkhe ba sa chwng achuk lalai gana, naithok di. Dek, ade, aro naithok di. Achuk de, aro achuk de. Tabuk phainai hinkhe ba ne? Phainai no. Hai. Hai. Kaham no tong na le? Kaham no. Kaham no tongo. Oh. Do achuk lai gade sa, sa achuk lai de lima li sa rok ni phai. Oh, nang nang jang sa ni yang no phone khe mi. Bosik taron ba ake berai lai nai hin na ha. Berai lai nai na. Oh, nang le aini thoro kom tong ba nang bo sa si chuba mung bo ri di na sa. Mari lai nai na oba. Juisa juisa khe no. Do. Ri lai nai na oba. Do hini khe sal ro time short ba tha. Adam ri siklar bo nai sa tong. Le ri ri sa tong le nai no. Laiphang butbuma, laiphang butbuma, khajur sanga inaima, laiphang butbuma. Chakhong charemma, chakhong charemma, rinai yalui kainaima, chakhong charemma. Ain pocha de klaino nungba, ain pocha de klaino, ain pocha de klaino nungba. Chwng a thang phai gano. Do chwng thang phai gari do. Gari na. Sa kam tong bo na. Chwng phoro mata phai mo ba. Bang bai tong khe na kichung. KTM rok bo je bo tong bo nung yang kamo. Ma khe KTM. KTM no, lui no no KTM no. Male KTM male bike ni chong tongo. Abono bike jana khe tongni sino khe KTM khe brwi no se hiyo o, mai khe 2020 o khe joto bini bai ona ki. Brwi no khe KTM hiye. Ang phung si star khe mung khe tok chung pho. Nung khe siya khonai na ne. Khe abo bike naithok hinwi male, KTM ya de abo le. A bike naithok khe ma bo bungno pho KTM, o abo KTM khe bo khe original KTM na. Sal bo tong ne. Ba, sal tong. Sal tong ko de besi. Tong ko sal. Oh, borok bai de salai nai yok. Oh, ma, ma, silai tong. Ma. Oh, ma, silai tong nang le. Jono ukro ha berai ni thang na de sa. Ata jong le time kwrwi ni berai maya. Ba, bang bai alka ke kau ye, KTM mane yang wan huni thung mane bang sis kan nai sopi ta le, oh. Oh. Oi. Are jang no twi ba go bai ma tong chang ha tong na. Oh, ani khani borok bai khe malai tongma bo ye chung ma tonglai no ha. Jang jang khe khe ye nai ma tong no ha. Chung loge bai khe tini berai lai ma tong bo no. Oh. Jang rao, jang rao berai no ne. Nuk de no ha. Oh. Chini de ma chung bai. Oh. Are bo. Ne, ndi chung no berai ma pa. Eri, twi na to phagra de, phaidi, ba chari. Phaidi, phaidi. Phaidi aro. Phaidi aro. Phaidi, phaidi, phaidi. Ei, bora le bikhe KTM mai thanam bo. Do ang phu ya, ane bang le mai ni. Ei, bora bahai khe ma khasa bwrwi. Bora de? Ha? Ni sumai tang mase bora de. Oh. Ba, bang bekhe ma kau sa ba, bekhe ba tena sa ta mai thali ne bang ba. Ei, gor nai ni gari pa. Ba, dui taka ko ale, manja sa ta, balu hale ne. Ba ma, dol no phake che yan thom le. O, phaise no, o, hinlai sna. O, phaise ko, hinlai sna. Ake gori bo 2ta baji thang ke ba, thangnai no? Do, hindi ke. O, de mang nam phu malai sna chung, ko matam next time robo chung malai sna. Do, hingke nang ya guro ko malai sna. Do, do, ake hingke chubai lalai gana. Wngkha de, no ha de, hoi sirong. Matang KTM mo time puna bodi mano no, KTM o, no ya mo sning kala to ba. Sneha, Sneha, Sneha. Chikon mikon kanwi chumui rirokno bwrwirok. Oh, bo se KTM nang, KTM, KTM, bo KTM bwrwirok. Nung bo kha khe nai, tok bwrwirok. Bo bang no. 2020 ni klai na khe 2020. Oh, hello, omo rok KTM. Hello, chwng tabuk shooting thwngmaikha. Shooting thwngmai chwng tabuk video no, o video nuk manai. Ba Jora Kwtal channel, tei Angkhe Bru channel, tei Khudiram Bru channel o norok o video man manai. Belai kheno chini friends rok bai chwng tini shooting khlaijak. O video man manai norok. Ar friend ani mung khe Nibrata Debbarma. Ani mung khe Khoren Romesh Kahio. Ani mung khe Khudiram Bru Nsa ang khe. Ang khe Ronald Tripura. Ang khe Kishan Debbarma, chini Kamalpur district ni. Ang khe Siranjay Reang, ani channel mung khe Ang khe Bru, ang khe ani para mung khe Amarpur Kasko Colony. Ani mung khe Hamsu Badri Mesra. Ani mung khe Lolita Bru. Village khe, ani village khe Purnoji Para hinya o. Ai khe to ang pore tongmo khe, class 10 rini hi to to o, bwskango. Yo, tata, bye bye. Tata. Ready, action. Ata jumle time kwrwi ni bere. Action. Action. Oh, de nang tam malai na chung ko next time rogo chung malai na. Doda khe chubai lalai gana.